Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Vandredi le 19 Novanm 2021. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. En biznesmenn lokal renonmen avek son madanm in rimann 14 zour apre ki zot in pas ankour swivan alegasyon frod an relasyon avek disparisyon sa 50 milyon dolar an 2002 ki pei ti ganny kado. I osi annan lanket ki pe fer lo zot pour posesyon zarm ki'n ganny trouve kot zot lakour. Pour premye fwa, en group 16 etidyan sorti dan bann lekol partou atraver pei in ganny sans met zot pwen konsern devan direk avek Prezidan Ramkalawan pandan en dyalog organize alokazyon Lazournen Iniversel pour bann zanfan. En delegasyon SEPEC in enform Prezidan pandan en vizit State House lentansyon SEPEC pour annan plis Seselwa ankor pour travay lo son bann tanker. Prezidan Ramkalawan in al fer vizit lo Praslin ek La Digue pour vwar serten proze e defi ki dimoun lo sa de zil pe fer fas avek. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lapolis in ganny ankor plis letan pour kestyonn e fer lanket dan ka kot en biznesmenn lokal ek son madanm in pas ankour an koneksyon avek alegasyon disparisyon sa 50 milyon dolar ki pei ti ganny kado an 2002. Lanket pe osi fer apre ki en serten kantite zarm ek aminisyon ti ganny dekouver kot zot lakour. Pour rezon legal, SBC in deside pour pa devwal zot non. E ti tar apremidi ki Sef Ziz ti ordonnen ki zot reste an detansyon lapolis pour 14 zour. Nou pou anmenn zot en reportaz lo sa size en pti pe pli tar dan bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir avek bann zenn ki zot dirizan ozordi, non pa demen. In dir sa avek en group etidyan lekol segonder dan pei lo komansman son premye dyalog ki'n annan avek bann zanfan Sesel pour mark Lazournen Iniversel bann zanfan. Sa bann etidyan in demann kestyon lo divers size tel ki drog ek lalkol ki pe afekte bann zenn e labi kont zanfan. Tro souvan nou regard bann zenn konman bann dirizan demen. Mwan, mon pa kontan regard bann zenn konman bann dirizan demen. Akoz mon krwar ki pou dir zot bann dirizan ozordi. Dan zot prop rights, zot bann dirizan. Dan zot lekol, e I'm sure si zot in ganny swazir pour partisip dan sa konversasyon, se parski zot pe deza montre bann valer eksepsyonnel ki dan zot letid, ki dan zot leadership. E se sa ki pou ede pour nou konstri sa pei ozordi e met bann fondasyon solid pour ki apre sa zot ava kapab kontinyen grandi. Ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Zonm, ki ti a ou swe pour bann zenn garson pour zot pa tonm dan drog ek lalkol? E sa en mesaz ki petet mon anvi dir avek nou tou bann zenn, pa les nou tonm dan drog. Pa les nou ganny enfliyanse avek en dimoun ki dir avek ou sa i pou fer ou gou, i pou fer ou high, i pou fer ou happy, ensidswit. Tousala se bann mansonz. Drog i pou detri ou. Nou tann bokou rapor lo ka labi seksyel kont zanfan. I osi annan bokou zanfan ki pe ganny servi par adilt lo lenternet. Eski ou santi santans kont sa de krim pa ase sever? Annan de ler sa bann akizer i fer sa plizyer fwa. Ki ou pou fer pour montre zanfan ki sa bann keksoz pa merit ariv zot, e ki ou lopinyon lo naming and shaming sa bann dimoun ki komet sa bann lofans? Byento la nou pou annan bann nouvo lalwa. Bann nouvo lalwa ki pou bokou pli sever pour nou kapab protez nou zanfan. Bann santans pa ase. Pa ase sever pour sa bann abizer. E letan mon war sa bann abizer pe ganny bann santans leze, mon pa kontan ditou. E sa osi tou i enn bann size ki mon'n adrese avek Sef Ziz pour regarde ki mannyer nou sentencing policy i kapab vin bokou pli sever. Mwan, mon krwar ki pou dir dan plizyer lezot ka osi tou, the naming and shaming should be done. E la mon ti ava kontan, atraver sa ki ou'n dir, Bianca, dir avek nou medya ki pe kouver sa progranm, Letan sa bann sitiasyon i arive Ankour, pa bezwen dir en zonm 42 an ki reste sepa ki bor, dir son non, i annan en non li. Sa bann ki dan drog, sa bann ki pe abiz nou bann zanfan. Pa zis kouver zot figir, pa zis montre zot. E si nou al dan sa direksyon naming and shaming, mwan mon krwar i annan en kantite progre ki nou ava kapab fer pour nou kas sa bann tabou, sa bann labi ki pe arive. E bann etidyan ki'n partisip dan sa dyalog in byen apresye sa loportinite pour zot kapab met zot bann pwen konsern devan direk avek Prezidan. Ti annan 16 etidyan an tou sorti dan bann lekol segonder lo Mahé, Praslin ek La Digue ki ti pe partisip dan sa premye dyalog a lokazyon Lazournen Iniversel pour bann zanfan. Sa i toulede bann lekol piblik e prive. Osi prezan pour asiste sa dyalog ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, e Minis pour Lafanmir, Lazenes ek Spor, Marie-Céline Zialor. Sa bann etidyan in ganny swazir par zot prop lekol pour partisip dan sa aktivite. Sébastien Remy, en etidyan lekol La Digue, i dir ki'n fer bokou resers avan ki'n vin demann son kestyon. Mon koz avek etidyan lekol La Digue, teachers, avek dimoun an deor lekol, paran avek travayer. Mon demann zot zot konsern, ki mannyer La Digue i kapab prosper dan lefitir. Ou santi ou bann konsern in byen ganny adrese? Wi, mon satisfe avek larepons ki Msye Prezidan in donn mwan. Mon priye ki son bann larepons i ava vin aksyon pour La Digue, e wi, pour lefitir tou. Eski i annan posibilite ki gouvernman i kree serten sant profesyonnel lo Praslin li menm? Elsa Cedras, en etidyan sorti Praslin, li osi in byen akeyir sa linisyativ. Mon vreman satisfe akoz bokou letan i annan zenn ki zot lavwa pa ganny tande, e bann aktivite koumsa i ede pour zenn pas zot pwennvi lo bann keksoz dan pei. E mon vreman satisfe ki nou'n ganny sa loportinite. Tou le lannen ti a bon ki zot fer koumsa, zenn ava kapab fer zot lavwa tande e tou sa ki zot ti a voudre war ava ganny realize. Sa aktivite i enn ki Konsey Nasyonal pour bann Zanfan, NCC, ti'n organize. Lazournen Iniversel bann Zanfan i en lazournen ki ganny obzerve dan tou bann pei ki'n siny Konvansyon Drwa bann Zanfan, ki enkli Sesel. E pandan sa 3 an, nou'n fer sir ki en zanfan i al dan Lasanble. Nou ti konmans ek Cheyenne Hoareau, nou'n al Misael Bristol, e lannen pase nou ti annan Tani Samedi ki ti al dan Lasanble, zisteman pour dir ki bann keksoz zot ti anvi vwar sanze, ki bann keksoz zot vwar pe arive otour zot, ki zot anvi bann dimoun i konnen. Me nou santi ki petet menm si ou tann non sa bann zanfan i leve, ouswa bann topik ki zot in dir i leve pandan lannen, napa gran keksoz ki ganny fer. Nou anvi ganny larepons, nou anvi war en solisyon. E zisteman, sa lannen nou'n dir, why not? Nou pa al kot dirizan pli o dan pei, Prezidan Larepiblik, kot bann zanfan i kapab demann zot kestyon e ganny repons deswit ouswa ganny ekoute. E ki mannyer zot in vwar in ale? Bann zanfan in prepar zot kestyon zot menm. I bann kestyon ki zot ki'n anvi demande. E mon santi pour dir Prezidan in konpran pour dir i bann topik ki bann zanfan Seselwa i konsernen avek. E mon santi ki petet sa bann mesaz i ava ariv en pti pe pli lwen, petet bann zanfan i ava war bann solisyon pour sa bann kestyon ki zot in leve ozordi. E sa rankont Prezidan avek bann zenn a lokazyon Lazournen Iniversel bann Zanfan pou repase demen 9 er bomaten lo SBC 2. E touzour a lokazyon Lazournen Iniversel bann Zanfan demen, i annan mesaz pour bann zanfan. Justin Valentin in dir ki konman minis responsab pour ledikasyon, i annan sa manda pour asire ki bann zanfan Sesel i zwir zot drwa anmenmtan ki zot konpran zot responsabilite. E atraver son mesaz, i pe donn lasirans bann zanfan ki Minister Ledikasyon pou kontinyen met striktir an plas ki a permet zot batir zot laspirasyon e asire ki sa ki zot aprann i vo lapenn e fer sans. Lo son kote, Minis responsab Lafanmir, Marie-Céline Zialor, i dir ki si i annan keksoz ki ti pou fer sir ler zanfan pe grandi, se pour swazir pli bon kalite lanvironnman, latmosfer nou ekspoz nou bann zanfan avek. NCC li i dir ki sa zour i fer rapel ki nou bezwen kontinyen protez, gide e kontan bann zanfan akoz zot nou pli gro trezor. Kanta CEPS li, i dir ki zanfan i reprezant kontinite e lavenir e ki si nou protez zot, e ki si nou pa protez zot, pardon, nou pe fel konman en pep. Lakonpannyen petrol SEPEC i anvizaze ogmant lakantite travayer Seselwa abor son bann tanker. I menm lobzektif ki Prezidan Ramkalawan i annan. Prezidan in demann bann manager SEPEC pour fer plis pour ankouraz bann zenn, sirtou sa ki ankor dan lekol, pour pran en karyer dan sa domenn. Sa ti pandan en vizit ki zot ti fer avek kot Prezidan bomaten State House ansanm avek bann kaptenn ek enzenyer ki travay abor bann bato SEPEC oubyen tanker. Sa group kat kaptenn e de sef enzenyer in fek fini zot formasyon. SEPEC i annan sis bato oubyen tanker e ziska prezan i annan apepre 50% travayer Seselwa abor. I ti en lafyerte pour li vwar, pour dir sa bann maren in fer sa parkour e zot in ariv la. E ankor, sa ki in met lanfaz lo la, se ki nou bezwen kontinyen promouvwar lantrennman e kontinyen ankouraz bann zenn pour pran sa profesyon. Akoz parey ou konnen, pour le moman, nou bann tanker, i annan 50% Seselwa lo la. Nou annan sis tanker e petet dan bann prosen 5 an, nou kapab annan nou bann tanker ki ava annan 100% Seselwa lo la. Me nou pa ankor atenn sa lobzektif. Par egzanp, lo kote enzenyer, nou en pti pe, nou napa ase, parey nou annan lo kote kaptenn. E alor, bann zofisye ki pe monte, i annan bann zofisye ki pe vini ki pou atenn sa bann ran, me nou, nou anvi donn lankourazman bann zenn, e sirtou bann ki ankor dan lekol pos-segonder, pe fer zot A-levels, oubyen kot Maritim, pour mazin serye, pour pran en profesyon koumsa, akoz, wi, i en karyer ki vreman demande, me selman i en karyer ki osi annan rannman ladan. Lo kote training, Msye Asbar, eski zot pe ankor anvoy zenn train pour travay lo tanker? Wi, otan ki nou annan tanker, SEPEC pou kontinyen train bann zenn pour ki alafen nou kapab localize tou nou bann pozisyon abor nou bann tankers. Bezwen annan serten standar pour bann aktivite ki fer kot lans Côte d'Or. Prezidan Wavel Ramkalawan in koz lo sa size apre ki en delegasyon prezidansyel in vizit sa landrwa Praslin yer. Prezidan in osi eksprim dezapwentman lo kote proze por pasaze Baie Sainte Anne. Prezidan Ramkalawan ek son delegasyon ti konmans sa vizit ofisyel, akonpannyen par Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis dezinyen Jean-François Ferrari, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri Devika Vidot, kot Stad Amitie. La i ti resevwar en petisyon konsernan en batiman komersyal ki pe konstri laba. Petisyon ki pou prezant avek Konsey Minis. Delegasyon prezidansyel ti osi vizit plizyer lofis gouvernman ki baze dan batiman Fon Pansyon Grand Anse. Kot laba in koz avek bann travayer e konn bann problenm ki zot fer fas avek lo Praslin. In monte, konmsi ou pe war en, an zeneral, ou war konmsi i pe vin pli dousman. Pa, well, dousman akoz napa materyel. Ah, ok. Sa mwan, kat dimoun ki'n anrezistre sa mwan. Kat dimoun ki'n anrezistre sa mwan. Yes. E ki degre vit ki zot pe kapab met dimoun dan lanplwa? I pou depan en pti pe lo zot swa, ki zot bann louvraz ki zot enterese avek. Apre sa, delegasyon ti al Côte d'Or pour vwar plan ki annan pour sa landrwa, parey konstriksyon bann pti kiosk ki a kapab deservi bann biznes boat charters e osi bann vander fri. Prezidan Ramkalawan in dir ki zot pou vwar ki mannyer gouvernman i a kapab entervenir pour ki i annan en standar pour sa bann aktivite ki pe deroule an se moman. Mon'n ganny sans al Côte d'Or, kot ozordi, parey nou konnen, i annan en kantite problenm. I annan drog, i annan bann aktivite kot bann touris pe ganny harassed e tou. So, mon'n ganny sans pour mwan koz avek tou bann dimoun, e la, lefe ki Minis Tourizm in fek vizite, i osi pa tro bokou letan pase, sa i pou donn mwan sa posibilite pour mwan asize ansanm, pour nou regarde ki mannyer nou pou formaliz serten keksoz. E se sa, ankor enn fwa, ki mon'n war ki bann dimoun i anvi. E letan mon'n koz ek bann operater, zot dir zot anvi standar. E se sa ki nou bezwen. E an menm tan, mon'n koz ek sa bann dimoun ki pe vann. E mon war zot pe bwar tou serten obor semen, pa bon. I pa donn nou en bon limaz. Bann pri ki zot pe sarz bann touris, i pa donn nou en bon limaz. So, tousala se bann keksoz ki nou pou met ansanm, regarde, e atraver sa pran desizyon. Me selman la mon anvi dir avek bann dimoun Côte d'Or, bann zenn ki vakabonde, mon anvi dir avek zot, napa plas pour zot lo sa lans. Nou anvi pran keksoz serye, akoz nou lendistri touris, nou pa kapab zwe avek. Konsernan trwa lezot proze ki nouvo por pasaze Baie Ste Anne, proze Ice Plant Baie Ste Anne e menm proze Grand Anse, Prezidan Ramkalawan in dir satisfe avek lafason ki bann proze lapes pe ale, me in eksprim son dezapwentman lo kote proze por pasaze Baie Ste Anne. Kot jetty, mon'n en pe dezapwente la, akoz mon'n war ki sa ki nou ti koze, pa tou ki'n fer. Nou'n fer en bout semen. E mon'n en pe ankoler letan mon'n tande ki pou dir i annan bann striktir tanporer ki pe al ganny fer. E mon'n fer kler avek zot ki pou dir sa gouvernman i pa en gouvernman ki fer striktir tanporer. Nou'n tonm dakor lo en plan, e la mon pou take sa up avek Minis Transpor pour mon dir avek li, annou asize, e sa ki nou bezwen fer se en striktir permanan pour ki sa jetty pour Inter-Island Ferry i ava ganny fini. Lo kote bazar, ankor enn fwa la, mon happy ki pou dir bann peser Baie Ste Anne dan lespas en an la, sa nouvo jetty, kot i ava annan bann pontoon, kot i ava annan bann lespas pour zot met zot bann masin bato, ensidswit, tousala i ava fini. E bazar, e sa ki pou enteresan avek sa bazar, se ki i pou annan en kote kot i ava vann pwason, me lot kote osi, kot i ava vann legim. So, mon satisfe avek lenerzi ki mon trouve. E mon krwar ki pou dir dimoun in sezi, ki pou dir nou anvi rezilta, e nou anvi ki dimoun i met zefor pour nou kapab fer nou pei avanse. E Prezidan Ramkalawan in osi al La Digue, kot laba ankor in vizit bann lofis gouvernman e osi serten proze. Enn ladan i annan pour fer avek delo. Premye vizit ti kot biro Lazans Zesyon Salte, LWMA. Kot laba, Prezidan in koz avek bann travayer pour vwar ki bann defi ki zot pe fer fas avek lo La Digue. E la zot in fer resorti ki annan bann yot ki pa pe depoz byen zot salte. Lot landrwa ki Prezidan ansanm avek son delegasyon ti vizite, ti stasyon PUC Anse Réunion. E la in dir ki i vwar defayans ki La Digue i annan e ki demars pou konmanse pour trouv en solisyon o pli vit posib. Mon anvi dir avek bann dimoun La Digue, bann Digwa, ki pou dir nou pe deza fer bann demars apre sa vizit la, pour nou kapab ogmant kapasite delo lo La Digue. Ozordi, sa ki zot annan, i pa sifizan. E alors nou bezwen plis desalinasyon. So, nou pou fer bann demars pour nou kapab fer vini bann gro tenk ki nou ava kapab etabli sa bann tenk e dan sa fason, prodiksyon delo i ava asire e osi distribisyon delo. E byensir, lo La Digue, letan nou pe koz delo, nou bezwen osi koz elektrisite, parski i annan sa bann issues. So kot bann utilities i konsernen, sa i en lot demars ki gouvernman pou pran li vreman serye pour nou kapab fer sir ki dimoun i kapab viv dan pli gran konfor posib. Answit, vizit in kontinyen lo Lans Grand Anse, kot laba in vwar mezir sekirite ki'n ganny met an plas. Lo Lans Grand Anse, nou'n war ki pou dir i annan bann striktir pour sovtaz ki'n fini ganny etabli, e la ozordi, konmsi touris i ava dan en pe plis sekirite, e nou'n osi koze pour nou toudilon lans lo high water mark, pour nou plant bann pye koko, koko rouz, pour nou plant en pe pye bodanmyen, pour ki i ava annan plis lonbraz, pour ki nou ava anbelir sa landrwa. An sa ki konsern pri materyo ki paret pli ser lo sa de zil ki lo Mahé, Prezidan in anonse ki demars in fini konmanse e ki zot pou kontinyen vwar ki mannyer gouvernman i kapab ede. Sa de zil, malerezman, ozordi zot pe ganny afekte, spesyalman avek pri konstriksyon. Letan mon'n koz avek serten dimoun, zot in dir ki, par egzanp, en bal siman ki'n ariv 280 roupi. E la mon anvi dir ki STC pe fer vini en pe containers siman avek bi pour fer desann bann pri. So sa i ava benefisye zot. Me lo bann lezot materyo tou, mon konnen pour dir ti annan problenm avek CCCL e avek UCPS, Me selman sa la in rezoud. Me nou pou bezwen kontinyelman regarde ki mannyer nou kapab fer pri desann. E ofet, la mon kapab dir avek ou ki pour konstriksyon lopital La Digue, ki byento nou ava konmanse, nou pe deza negosye avek bann operater pour nou kapab ganny bann pri mwen ser. Nou ava regarde ki mannyer nou pou anmenn materyo en pe an gro pour nou kapab fer desann pri e ki sa proze i ava kapab kontinyen. E nou pou aprezan pas lo sa reportaz parey mon ti'n anonse pli boner. Lapolis in ganny ankor plis letan pour kestyonn e fer lanket dan ka kot en biznesmenn lokal ek son madanm in pas ankour an koneksyon avek alegasyon disparisyon sa 50 milyon dolar ki pei ti ganny kado an 2002. Lanket pe osi fer apre ki en serten kantite zarm ek aminisyon in ganny dekouver kot zot lakour. E parey mon ti'n dir pli boner, pour rezon legal, SBC in deside pour pa devwal zot non. Ti tar apremidi ki Sef Ziz ti ordonnen ki zot reste an detansyon lapolis pour 14 zour. Dan son desizyon ki'n pran, ki'n kouver en zournen, Sef Ziz Ronnie Govinden in ordonnen ki sa antreprener byen koni ek son madanm ki enplike dan ka frod ek koripsyon ki enplik plizyer milyon dolar, i ganny rimann pour 14 zour apre ki zot in pas ankour pour premye fwa ozordi. Zot ti ganny arete yer. En lanket pe fer kont zot pour servi zot pozisyon dan lakonpannyen paraetatik pour mal servi 51 milyon dolar ki gouvernman Emira Arab Ini ti'n donn gouvernman Sesel pour pey defisit dan bidze, kot zot in servi sa larzan pour aste bann lotel COSPROH e apre revann sa bann letablisman san ki sa larzan i retourn dan kof Leta. Son madanm in ganny akize pour vin en konplis dan sa zafer. Ankour, bann avoka ti pe met zot ka devan lo si zot devret ganny large lo kosyon oubyen non. Avoka Komisyon Kont Koripsyon, Tony Gilliet, ki'n anmenn sa ka ankour, i dir ki sa koup i kapab servi zot larises e lenfliyans pour afekte lanket si zot ganny large lo kosyon e zot riske sove e kit pei. Me zot avoka, Basil Hoareau, ki ti pe defann zot, ti rezet sa sizesyon kot in sit plizyer largiman konsernan prosedir pour zot ganny large lo kosyon. Apremidi, sesyon lakour ti repran e Sef Ziz Govinden in deside pour met sa de sispe lo rimann akoz i dir sa ka i serye e zot riske enterfer e afekte lanket ki'n konmanse dan sa zafer si zot ganny large lo kosyon. Lotorite in osi fer lafouy kot zot lakaz, kot zot in dekouver zarm, enkli de pistol, fizi, 4000 bal, apre en taser. Si zot ganny trouve koupab pour blansisaz larzan e posesyon fizi, zot kapab fer fas avek en santans 30 an prizon pour toulede lofans e pey en lamann 1 milyon roupi pour posesyon zarm. E dan en kominike, State House in dir ki Komisyon Anti-Koripsyon in ozordi enform Prezidan Ramkalawan dan son kapasite konman Sef Deta ki sa koup in ganny arete yer an koneksyon avek disparisyon sa 50 milyon dolar an 2002. Sa komisyon ti osi enform Prezidan lo sa lafouy ki'n fer kot rezidans sa koup, kot aminisyon ek zarm in ganny trouve pe ganny garde an kasyet. Sa bann zarm ek aminisyon in ganny remet avek lapolis ki pe kontinyen lanket dan sa ka. State House pa'n devwal lidantite sa koup e Prezidan in reafirm son sipor pour lalit kont koripsyon ek zarm ilegal. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in kontinyen son travay ozordi. Sel sesyon ki'n pas an piblik ozordi, in sesyon apremidi, kot ansyen Ziz Bernadin Renaud ti'n ganny apele konman en temwen devan sa komisyon. Ziz Bernadin Renaud ti'n ganny apele par komisyon konman en temwen zeneral akoz dapre TRNUC, Ziz Renaud i annan bokou leksperyans ki i kapab partaz avek zot. Par egzanp, son leksperyans pandan letan ki pei ti dan parti inik, konman Chairman Komisyon Konstitisyon, konman premye Ombudsman Sesel, son leksperyans dan sistenm zidisyer Sesel e okenn lezot keksoz ki kapab ed sa komisyon konpran en pti pe pli byen konteks dan Sesel avan koudeta, pandan letan parti inik, ziska kot Sesel ti antre dan sistenm miltiparti. E Msye Renaud in osi rakont son leksperyans kot in travay dan gouvernman apre koudeta, kot i ti ganny apwente konman Komisyoner Lanplwa. Gouvernman i ti annan en misyon. Konmsi son lobzektif, i ekri dan en pti liv Onward to Socialism. La mon ti ganny sans pour fer emansipe laklas travayer. Alor, premye, sa msye Polisi, se ki nou bezwen elev nivo bann travayer. Lapey, kondisyon travay, konze, konze dokter, and so on and so forth. Bezwen konmans devlop sa. Bann lalwa ki ti egziste, nou bezwen revize, sanze. E apre ki Sesel ti retourn dan sistenm miltiparti, en komisyon ti ganny elekte pour drafte en nouvo konstitisyon. Apre ki sa premye draft konstitisyon ti ganny rezete dan en referendum, Msye Renaud ti ganny apwente konman nouvo chairman komisyon konstitisyon, konman en dimoun enparsyel ki pa afilye avek okenn parti politik. Kot la, tou bann deliberasyon lo nouvo draft konstitisyon ti pase an antye lo televizyon. Eski en zour bomaten, mon ganny phone call, Msye René dir nou pe propoz ou konman chairman komisyon konstitisyonnel. E pour mwan, sa i ti, mon ti deza pe organiz eleksyon. Mon ti organiz premye eleksyon pour fer komisyon konstitisyonnel. Dezyenm, non, vot non. Me la petet, par egzanp, fason mon ti bezwen fer sa bann keksoz, petet mon ti'n ganny akseptasyon par tou bann eleman for dan sistenm. Alor, ler ti propoz mwan, dir mwan chairman komisyon konstitisyonnel, mon pa ti neseserman aksepte, mon pa ti tro konnen, tro bokou, tro bokou presyon sa letan, tro bokou, latmosfer ti tense, ou manman, manman. En pti mistake ou fer, ou dan problenm. In demann mwan pour fer sa komisyon. Oh God. Se en pli gran, 4 mwan pli gran kosmar de ma vi. Manman, manman. TRNUC in annan en sel sesyon piblik yer, sa ti apremidi. Sete Paul Bell, en ansyen zofisye lapolis ki ti temwen dan ka disparisyon Francis Monchougui, Pointe Larue, an Desanm 1990. Sa letan, Francis ti en zenn garson dan son 17 an ki ti'n al esper peser bazar pour li aste en zourit e depi sa zanmen in retourn se li. I ti osi annan en kondisyon ki apel epilepsi oubyen bebe Louka, sa ki ti ganny prezante devan TRNUC resaman par frer Msye Monchougui, Rodney, e lafanmir. Msye Bell i dir ki sete papa Francis, Paul Monchougui, ki ti raport sa lensidan avek li kot Kordgard Cascade. Msye Monchougui ti raport stasyon, mon ti la, e ti vin avek en tre fristre, nerve, servi bann pti langaz Seselwa, konmsi. Mon mazinen, akoz son zanfan in arive pa ankor retourn kot lakaz. E vi ki prosedir se apre 24 er ki ou kapab deklar en dimoun manke. The fact that Francis had epilepsy and wasn't somebody that normally went out a lot or anything, that didn't mean you could have a shorter time period. Is there any, what about if it's a child? Do you always have to wait 24 hours? Non, sa letan mon pa ti konnen si i annan sa problenm. During the course of investigation, mon ti konpran pour dir i annan sa dezabilite. There's many reasons why people take young boys, right? To tell the family after all this time what happened to him. You know, they deserve to know. So if anyone does know what happened to him, at this time we are still very early on in our investigation, but we will do whatever we can to find out. And we will start with calling this man that you've given the name. And we've got a list of other people if we can find the CID officers and then the commander of the camp. Msye Bell in osi ganny kestyonnen lo lensidan relye avek lanmor son bofrer, Gilbert Bastienne, kot klib Olean, plis ki 30 an pase. Sa i dan ka ki'n ganny anmennen devan TRNUC par Madanm Elizabeth Bastienne. Lapolis in raporte ki sa de fi aze 13 e 15 an ki video zot lager dan distrik Perseverance ti pe sirkile lo rezo sosyal resaman, in formelman ganny sarze devan lakour pour bann miner oubyen Juvenile Court yer Zedi. Zot in ganny sarze pour lofans lager avek kanmarad. Toulede zenn fiy ti pas ankour dan prezans zot paran e enn ti annan son avoka prezan. Dan en kominike, lapolis i dir ki sa de akize pou aprezan repas devan lakour pour bann miner le 22 Fevriye, zour ki zot pou plede si zot koupab oubyen non. Bon nouvel sa lo kote spor, dan foutbol, Sesel i fini sanpyon tournwa Mahinda Rajapaksa ki ti pe fer Sri Lanka. Dan final ki fek fini zwe, Sesel in bat pei organizater Sri Lanka 3-1 lo penalti. E sa i anmenn nou alafen nou bilten. Mersi pour swiv bilten e bonswar.